Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan nga ami at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan dak itinagan nga ami. Dandan niyak aggraduar idi iti kolehyo, idi naadaanak iti kaayan-ayat. Inlimod ko daytoy iti amak, kastameten kadagiti kakabagyak. Tamok akontraen da, ti pannakiayan-ayat ko kani Gerald. Buano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Ami. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hoy girl, birbirukan ka itay-pay lang ha. Ada ka malagayam di Gate University tayo. Ada urayan. Obvious ba? O sige. O anya nga agawid kan? Ada pa nga tila subject tayo ita. Urayak lang ni Gerald. Gerald, wow! Iyam amunak mo tayo, tidak ita jowa. Wento, saan pa nga ita? Ay, I'm sure, gwapo da ita. Natayag ka di, ha? Mabit lang ah. Sungbatak ti awag na. Okay. Hello? Hello, babe. Oh, ayan mon. Kunak man no umay ka dito'y pagadalan. Pasensya kan, babe. Saan ka makaumay dita? Ada ka din napasama? Inawis lang kami ito'y barkada. Birthday na, so nagiinom kami basit. Kasta ka di? Mabalin ka din next time tulangan, babe. Medyo maulawa kami. Ang mga a moment ng aksidente. Wenhan, maawatan ka. Maturog ka nga rudan. Saan ka unay ngagbarbartag ha? Wen, babe. Oh, sige nga ron. Agandad ka no agawid ka, ha? Love you. I love you too. Oh, ayan na nga itay boyfriend mo. Sana matuloy nga umay. What? Sayang. Ma'am-amo kumamutin. Maam-amom tulatan ni Gerald. Ewan gayam, nagamamuan nyo. Amom? Close ta. Jakpay amo nga dagayaman boyfriend mo. Sika ha, nasikreto ka launay. Talaga nga'y siksikretok da ito eh. Diyak kaya't amaamuan ni Mami. Nag-stricto matan ni mamim? Nupawilan na kapailaan mat ama ki boyfriend? Kat ni, manutitawan mo. JR, simmangpot ka din ni manang mo. Diyak pa'y mo't nakita, mami. Ang mga no aday jay silid na. Ingkaayaban tamangan tayon. Un, mami. Manang Ami! Manang! Mangan ka noon. Sanak pa yung mabisin. Madamdamak pa yung amangan. Sige nga rod, manang. Hello, babe. Oh, babe. Mulang mo nakaturong kan. Urayak ti awag mo. Madandanagan ha. Tako nam anaginom kayo kadagiti barkada. Love na ka talaga niya. Nabartag kan samet dun. Saan? Makainumak lang, babe. Kunak man no agawid kan. Saan na ka pag-awidan lang iti barkadak? Ang bayam, gapukin ka agawid akon. Tapno saan ka matandanagan kanyak? Wen talaga madandanagan hak. Amo mo at adelikado ti agpakarabi. I love you, babe. Talaga concern ka kanya ka. Nagswerte at tasyak ti inayat mo. Agyaman na kiti ayat mo, Ami. Ay, ayatan ka matunay. Aldawon ang nakariing ka, Ami. Hawin nga rod, Mami. Mapana ko nag-eskwela. Asino nga min aya, di kain inawag mo iti cellphone, iti rabi eh. Nagbayag kayo ang nagsarsarita. Agparbangon sa, idin nariing ka makisarsarita kapay laeng. Tila madmadlaw yumat.
Sige, mapana kon. Kat mangan ka paymot Saanan? Manakibiyang kayo launay. Nakarakrag sakak, babe. Tanagkita tamanan. Dito'y pa'y paboritok aparte. Oh. Agsakit ka ka, di? Diyak kayo ti angot ti sigarilyo. Kasta ka, di? Pasensya ka na. Nakamanong kamat ngaminan asindi iti sigarilyo. Chain smoker kan samatan. Saan mo ta? Nagsakit mo ti pa nagsasaom? Nalamis ngamin ti panawin. Saan ka madanagan? Nakasagana ka mangikat iti bisyo. Talaga? Well, babe, parakan ka agpalpaliwak. Manang Ami. Anya ti aramidam dito JR. Kadwak dagiti barkadak. Agawid kan. Anyat orasan. Sige manang, agawid akon. Kabsat mo? Wen, inaudi akabsat ko. Oh, anya ngay. Agawid tan, tani, makatudtudon. Well, babe, itulog ka iti balayo, kahit mo? Sana mabalin. Next time ton. Sige. Mulay tati ko naman di okay. Itada ka laeng ang makaduamangan, Ami. Adda ngamin katetex kan kain inawag na. Boyfriend na. Agtal na ka man dita. Ilibak mo pa ilaang. Amo ko no asino ti boyfriend mo. Maysa, di ka pa'y lagtal na dita Asino ti boyfriend ni manang mo, JR? Jay mat lalaki akanayon ko ang makita na bartak. Anya? JR! Nakita kayo nga agdidit ije parke itay. Nag-sweet kayo. Naka-holding hands kayong tupay. Saan ako namangan? Na, pudno ka diti imbagam, JR. Asino day jay nakitam akadwa ni manang mo? Jack amo tinagan na mami. Hangam tunggal makitak day jay alalaki. Kanayo na nabartak. Istambay sa kan awan trabaho na. Oh, Ami. Ato iti allowance mo. Naalak di bonus mi. Iso ani na yunak. Taam mo, nga ado ti babayadam. Thank you, Mami. Kayat ko ang makapaggraduar ka itatawan. Asino di ibagbaga ni ading mo, akadidate mo? Apay, bawal ka di ang maki-boyfriend, Mami? 20 tawan ko. Saan ka apawilan? Ngam ti kayat ko, pilyam, ti pakiayan ayatam. Patpat yan yung tumat ngamin ti bagbaga ni JR. Sapay ko mga rod, ta saan apod no ti imbagana? Nga, Ngaan niya, Mami? Nga awan sirserbi ni Gerald na tao? Kasta ka di? Gerald Gayam, tinagan na. Sanda kumamatan na pakibibiyangan na maki-boyfriend. Bukod kun a desisyon. Riknak da ito'y, Mami. Iso saan kayon ang makibiyang? Uy, Beshi. Kamaudyanan na, makitak mo't lang ang boyfriend mo. Yamamok man lakan kan. One mat Sige ka, gumurakan ka. No saan mo pailang ngayam amo kanyak. Ang Beshi mabisino kon. Awan mo't lang ang urayan ta. Anyat orasan. Inawaga kon. Nagteksak pa yun kan kuana. Paumay ka nun. Na traffic samat ngamin. Isunan day ta, Wow! Guwapong agpaiso. Hello? Hi. Gerald, iso day ito'y ni Ronald. Gayam kan classmate ko. Hello, Gerald. Nagsanger. Nice meeting you. Hello. Pasensya na. Medyo nakainom basit. It's okay. Sige, Beshi. Agtugaw kayon, tas akong de agorder, ha? O sige. Gerald, apay nagbartag ka. Kunak man no saan kan nga gininom. Pasensya kan, babe. Inawis na kami lagi ti barkadak. Saan ako na nabartag? Nakainom maklabasit. Saan ka ang gumura? Maudin na dyan panaginom ko.
Promise. JR! Ayan di charger ko! Awan ni JR, ada nang ibaw na kwa na. Ato ti charger mo, binulod ko itay. Kagurak ti tao nga agbulbulod a dinamot ti agisubli. Apay ayaan na pudot ti ulom. Ato ti charger mo. Madanagan ka kadi, asaan mo ang maawagan ti standby a kaayan-ayat mo? Anya? Kunakmatan asaan dak apakibibiyangan iti desisyon ko iti biyag. Wan, ay ayatag ni Gerald nga oray no istambay ako nam. Oray no adabisyo na, mamati ak nga agbalbaliw tumatlaang. Agpanunod ka kumaan na laing, Ami. Diyak kayat ama isagmak ka. Saan ako nabibiyangan? Angkal, dituyak pa'y man labalayo ang maturong. Nagsinungbat kami ngamin ka ni Mami. Ay ketuin bakanti mo ti may sa asilid ije nga tao. Ay nga mapay nagsinungbat kayo iti inam. Aglablabas mat ngaminan ni Mami. Biyangan na amin a desisyon ko iti biyang. Na istrikto launay. Maawatam ko man ni mamim. Ado tirigat ang napasaran na iti biyag tapno mapadakkel da kayo ngagkabsat. Amok day ta, Angkal. Tanasapa kami ana ulila iti ama. Inlimaid ni mamim ti pudno ang napasamak. Anya ti kayat yu asawan, Angkal. Natay ti kabsat ko, gapo iti komplikasyon, gapo iti sobra apa naging inom na iti arak. Awan ti makaanawa idiken kwa na. Uray pay no naikat iti trabaho na. Ket binaybayan na ti pamilya na gapo iti bisyo na. Anya? Sana kayat ni mami mamaamon yu dayta. Angam dayta ti pudnaw. Iso amaawatak tirik na ti inam. Saan na kayat ama ipada kakenkwa na, Ami? Seryosong sakit iti pagsaritaan ta ita, babe. Nasayat mat. Tasaan ka nakainom ita? Si kakit di man. Sa anak mo tamamartag. Namin ano ang nagkari ka nga agbalbaliw kan. Ngam isumatlat ta. Tunggal agkita ta. Nabartak wano nakainom ka. Kat aklonam at ikinataok. Nupod nung ay-ayatan nak. Maaklon nak. Diyak kayat nga ituloy daytoy a relasyon. No saan ka nga agbalbaliw, Gerald? Nupod nung ay-ayatan nak. Maawatan nak, Ami. Dahil talang timakunakan ka. Nag-break kami kini Gerald, Mr. Lonely. Katita, may sa akon anaan-anay at teacher. Kat tunggal makitak ni Gerald, masaksaktan tiriknak, gaputan na bartek, ken kadwana, dagiti barkada na. Tuy pagayam mo, Ami. Ami pagayam ko na sakit at talaga, timang talikod iti ayayatem. Ngem no maminsan, nasaksakit ti agtalinaed iti tao, nga ininot na ka, apirdian. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Ami. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang trabay, na imbag nga oras kada kayo amin.